I piedi, no, eh si, dai le botte dietro Stagli le botte nei fianchi Si, però che tu non si teni Non ci teni l'interrata E tu non mi fai avanti Stai tranquillo come stai Non ti rappresenti Salvatore, che questo ti faccio solo Tagli il coltino Oh, fai Stagli le botte sulle, più forte Dietro però Non si fa male No, si Guarda Guarda Posso toccare più la volta quei rammu All'ombra Poi ci facciamo tutti una foto vicino a quell'albero Albero Rama Vabbè, ma adesso prendo le squadre E adesso perché si